yang bangkit dari antara orang mati dan duduk di sebelah kanan Bapa. Yang kita layani adalah bukanlah manusia biasa. Yang kita layani bukanlah oknum. Yang kita layani bukanlah robot. Yang kita layani adalah Yesus yang berkata, Akulah Alfa dan Omega, yang awal dan yang akhir. Dan Yesus berkata, bangsa Israel yang dipimpin oleh Musa keluar dari tanah Mesir menuju tanah Kanaan, supaya bangsa Israel dipenuhi dengan susu dan madu, supaya bangsa Israel tidak diperbudak lagi di Mesir, tapi menikmati susu dan madu. Itulah Bapa yang kita layani, itulah Tuhan yang kita